Shalom. Selamat hari Minggu hubanta haganupan. Bapa, inang, na maposo, sonai homa age dakdanak sekolah minggu. Tarpuji ma Tuhanta, na mambere panorang na dear hubanta, na laho mandihuti ibadah parmingguanta sadari on secara live streaming hun GKPS Padang Bulan. Goran ni minggunta sadari on, tanggal 15 Agustus 2021, ai ma Minggu pasapuluhsadahon dob Trinitatis. Dengan topik Naibata na mamardekahon. Sadari on homa adong acara khusus, ai ma acara pandidion hubani tolu halak niombah ni kurianta. Dear, sihol ma ipuka hita ibadahta, ase ipasirsir hita ma dirinta, laho mandihuti pakon manikmati ibadahta on. Ibere hanami panorang hubanta, laho martonggo secara pribadi. Amen. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tondi Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Domma ondos bangku sagala kuasa na i nagori atas ampa i tanoh on. Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea, anjaha didi hanima ma sidea hubagas goran ni Bapa, Anak ampa Tondi Napansing. Haleluya, haleluya, haleluya. Ham Tuhan Naibata Bapanami na i nagori atas, ipindo hanami hu Bamu, sorapkon Ham ma bennami tondi hasintongan pakon dame, ase tangkas iboto hanami harosuh ni uhurMu, janah iurupi hanami mangkorjahon ai humbani bois ni gogohnami. Balosi Ham ma tonggonami on, marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita ma Tuhanta, marhitei mandoding hita Haleluya nomor 129, ayat 1 das hubani 3, ai jumpah au na holong ate. Au na tar Jesus ipadomu, au use pakon Naibata, madurus do daroni, mambahen pardomuan in, mambahen pardomuan in. Ai holong ni atei do hansa sipagunsagahonkon in, sipujionku do Jahowa, dob roh na papakehon in. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Ai holong ni atei do hansa sipagunsagahonkon in, sipujionku do Jahowa, dob roh na papakehon in. Tongtong malas do uhurni, mamuji holong atei in, mamuji holong atei in. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mansopotkon dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Jesus Kristus, Raja ni kuria in, ihatahon Ham do hubani susianMu ampa hubennami, ase gabe garam pakon panondang hanami. Domma ihatahon Ham ase totap hanami marhasadaon, manggoluh ibagas dame ampa na marsihaholongan. Hape gati do hanami manggoluh ampa marpambahenan na so iharuskon Ham. Gati pambahenannami, parsahapnami, mambobai hasoman hubani na hurang dear. Gati homa hanami mamake hasoman padaskon sura-sura ni uhurnami tumang. Ambah ni ai, gati lupa homa hanami mandalankon tanggung jawabnami i tonga-tonga ni keluarga ampa rumah tangga. Halani in, roh hanami hu Bamu ibagas unduk ni uhur mansopotkon dosanami. Maidop ma uhurMu bennami, sasap Ham ma dosanami in. Tompa Ham ma uhur na baru bennami, ase ulang inunut hanami mardosa dompak Ham, age dompak hanami jolma. Ipindo hanami on hu Bamu, ibagas goran ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. On ma hata ni Naibata baga-baga pasal hasasapan ni dosa. Tapi anggo marparlahou hita ibagas haliharon, songon Ia ibagas na lihar in, saor do hita samah hita, anjaha ipaborsih daroh ni Jesus Anak in do hita humbani sagala dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Seng na tarhatahon haholongan in, uhur ni Tuhanta bai pardosa in. Iamankon hita hasasapan ni dosa na dob ijalo hita hubani Tuhan Naibata, marhitei doding Haleluya nomor 236, ayat 1 pakon 3. dousa haganup, domma igalari utangmin ganup. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 94, ayat 1 pakon ayat 2, sanggah doding on, ase hu lobei ma nasiam na sihol padidihon. Mandoding hita Haleluya nomor 94, ayat 1 das hubani 2, O Jesus, sol tardidi. O Jesus, sol tardidi, na etek-etekkon, sai roh Ham manorisi, roh Ham manjalo. Iboan natoras ni sidea on hujon, ai sol ondoskononni babu dakdanak on. Dodingkon hita ayat na paduahon. Iboan natoras ni sidea on hujon, ai sol ondoskononni babu dakdanak on. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on, tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Mateus 28 ayat 18 das hubani 20, na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podahi hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tonah ampa parentah ni Tuhan Jesus ai do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hu bagas hamateanni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi, ase songon Kristus na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hu bagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi, marulih bani hasasapan ni dousa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai na tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16. Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku, ulang pandang hanima sidea. Ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampeihon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on. Ahu porsaya bani Jesus Kristus, Anak ni Naibata na sasada in, in do Tuhanta, na tinubuhkon ni si Maria sanggah na pe haliaban, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang ni si Pontius Latus, iparsilangkon, matei anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na matei bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul siamun Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani parpuhoon ni angkula, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amen. Hundul ma kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sukun-sukun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on, hubagas na hinaporsayaon nasiam ai, ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboan, janah marsuruh sidea hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh sidea bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Ra do hanami. Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, ampa mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Bulat ni uhur nami do. Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on. Sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta in. Ya, kepalanya, kepalanya dulu. Ham Delfino Fabian Sinaga. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Delvano Farel Sinaga. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ham Hanna Serapin Tambunan. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parorot Tuhan Naibata ma ham humbani parmasukmu on nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding use hita humbani Haleluya nomor 95 ayat 6. Mandoding hita Haleluya nomor 95 ayat 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami, domma ijalo Ham sidea gabe anakMu marhitei pandidion na pansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing, janah pasu-pasu Ham ma sidea, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on, pargogohi, janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Mulak ma nasiam na dob padidihon. Kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, salom ma hubanta. Hunja pe hita mandihuti live streaming kebaktianta, Tuhan Yesus mamasu-masu hita. Tingting banta saminggu on, na parlobei ai ma bani minggu na roh tanggal 22 Agustus, na mangidangi ai ma lansia pakon Naomi, na marambilan Bapa Pendeta Jemmy Raya Saragih, paragenda Inang Sintua Mariati Sipayung, pandoding Bapa Sintua R. Budiman Damanik, partingting Bapa Sintua Jakarmen Saragih, parmusik Bapa Thomas Saragih, song leader Inang Sintua Martina Girsang, Inang Norita Girsang, Bapa Sintua Jekonia Saragih, koordinator Bapa Sintua Jekonia Saragih. Live streaming partonggoanta tetap didalankon hita bani setiap ari Jumat pukul 19.30 WIB. Tuan rumah ai ma seksi lansia pakon Naomi. Na marambilan Bapa Pendeta Jemmy Raya Saragih, agenda doding Bapa Sintua Jekonia Saragih, tonggo sapaat Inang Sintua Tiona Situmeang, musik Andre Sinulingga, singer Inang Sintua Martina Girsang, pakon Inang Nurita Girsang. Kuria in padaskon selamat ulang tahun hubani nasiam, na marulang tahun ipungkah tanggal 9 das hubani tanggal 15 Agustus 2021, Bapa Budiman Sipayung, Lionel Gabriel Purba, Eren Swasti Annabel Sinaga, tanggal 9 Agustus. Inang B. Osda Saragih, Jasopindo Gracia Saragih, Butet, humbani keluarga Sintua Jan Saberlan Purba, tanggal 10 Agustus. Bapa Ramson Damanik, tanggal 11 Agustus. Bapa Sintua Jakarmen Saragih, Inang Sintua Anita Suryani Aruan, Inang Meli Marta Napitupulu, bani tanggal 12 Agustus. Trikania Saragih, Rajata Absalom Purba, 13 Agustus. Agustian Agatha Purba Sidadolok, 14 Agustus. Na parpudi, Inang Risnawati Raulina Manurung, pakon Raja Samuel Purba, bani tanggal 15 Agustus. Kuria in padaskon selamat ulang tahun hubani nasiam, andohar nasiam totap ibagas panramotion ni Tuhan, ipasu-pasu Tuhanta Jesus Kristus. Warta kegiatan gereja. Na parlobei sermon kuria, bani ari Kamis tanggal 19 Agustus 2021, ipungkah pukul 17 WIB, ibaen hita do sermon kuria na laho manangkasi ambilan tanggal 22 pakon tanggal 29 Agustus. Haganup majelis jemaat pakon anggota kuria, iontang do mandihuti sermon on. Sermon iadongkon melalui Zoom meeting. Na paduahon ibadah live streaming, totap pe tong idalankon hita live streaming hun rumahta bei, sekolah minggu pukul 8, sekolah minggu remaja pukul 8, sekolah minggu na etek pukul 8.30, pukul 10 bahasa Simalungun, anjaha pukul 10 WIB bahasa Indonesia. Partumpuan PA inang ari Selasa. Partumpuan PA inang ari Selasa ilaksanahon pukul 17 WIB. Tema Percaya dan Setialah, parambilan Penginjil Nursinta Manik, pamboan doding Inang Nyonya Sintua Abdi Hulu, doa syafaat Inang Nyonya Charles Girsang, marmusik Andre Sinulingga, singer Inang Nyonya Henry Amanda Manik, Inang Nyonya Hotman Purba, pakon Inang Nyonya Junawi Saragih, editor Andri Purba, koordinator Inang Sintua Martina Girsang. Sakramen Pandidion. Songon na dob ididah hita, rup, domma mardalan dear sakramen pandidion na parlobei, ai ma hubani Delvino Fabian Sinaga, orang tua Denny Fernando Sinaga, inang Monica Mutiara Tinambunan, hun sektor 6 Makedonia. Na paduahon Delvano Farel Sinaga, orang tua Bapa Denny Fernando Sinaga, inang Monica Mutiara Tinambunan. Na mangihut Hanna Serapin Tambunan, orang tua Bapa Wira Setia Tambunan, inang Rani boru Girsang. Selamat ma hubani nasiam na dob mangondoskon niombah hubani Tuhan. Na mangihut mingguan pelayanan hubani lansia na mabalu, ai ma bani tanggal 22 Agustus. Halani ai seksi lansia pakon na Naomi do na mangidangi bani partonggoan pakon ibadah Minggu. Porsaya do hanami dear do ipasisir nasiam holi ibadah bani Minggu lansia pakon Naomi. Jam doa na maposo ilaksanahon bani ari Rabu 18 Agustus 2021, ipungkah pukul 19.30 WIB, marhitei online Zoom meeting. Ase hubani haganup anggota seksi na maposo, sirsir ma mandihuti kegiatan on. PA Wanita sektor Galilea, marhitei Zoom meeting, idalankon bani ari Sabtu 21 Agustus 2021, pukul 5 sore, tema Perempuan Kanaan yang Beriman, parambilan Inang Pendeta Delilitna Tarigan, M.Th. Na mangihut barita pusok ni uhur. Domma marujung goluh Bapa Mikael Sipayung hu sektor 3, bani ari Selasa 10 Agustus 2021, anjaha domma isuankon bani ari Rabu tanggal 11 Agustus i huta tano. Tonggohon hita keluarga ase ipargogohi Tuhan janah podas tarapoh. Awas COVID-19. Torih hita bani grafik na dong bani layarta. Idah hita kasus baru saminggu terakhir on i Sumatera Utara torus do martambah. Anjaha martambah do 1.199 halak per hari. Sonai homa i kota Medan, anggo itorih hita bani grafik, i kota Medan, martambah do homa 511 halak per hari. Domu hujai, ase totap ma hita mandalankon 5M, ai ma mencuci tangan, memakai masker, menjaga jarak, membatasi mobilitas dan interaksi serta menjauhi kerumunan. Kuria na niharga ni Tuhanta Jesus Kristus, bani lembar terakhir bani tingtingta na dob das banta hubanta bei, ijai boi itorih hita na dob mambere toktok riap das hubani saminggu on. Jadi anggo itorih hita ijin, hambani 247 halak keluarga hita i GKPS Padang Bulan, baru na mambere pati-patian, na laho mandukung dana pensiun pendeta, baru 111 keluarga. Domu hujai, anggo idah hita persentaseni, sekitar 44,94%. Artini, adong pe 50% nari humbani keluargata GKPS Padang Bulan, na lape padaskon pati-patian, na laho mandukung dana pensiun hubani pendetanta. Domu hujai hanami mangindo hubanta, ase ipadas hita ma pati-patian marhitei pengurus sektorta. Atap adong ope hubani pengurus sektor, na lape mangondoskon na dob ipatumpu i sektorni bei, boi do iserahkon hubani bendahara kuriata. Kuria na nihargani Tuhanta Jesus Kristus, na parpudi sahali, ai ma tali kasih COVID-19 tahun 2021. Domma tangkas torang ibotoh hita marsada-sada, domma mardalan tali aksi kasihta hubani hasomanta na hona COVID-19. Das hubani minggu on, domma dong 17 juta na dob ipadas hubani sidea. Dong hubani siah halak, dong piga-piga keluarga, pakon piga-piga halak niombah, sidea na positif COVID-19. Domu hujai hanami mangindo bahwa das hubani minggu on, duit na dob ipatumpu hita aksi kasih COVID-19, ai ma bahatni 18.485.000. Jadi na dob ipadas hita domma 17 juta, tangkas torang do ibotoh hita, martambah do hasomanta na hona COVID-19. Domu hujai mangindo hanami, ase dukung hita ma programta on, na laho mendukung sidea na positif COVID-19, lang pitah marhitei dana, tapi marhitei tonggo, perhatian hubani sidea. Domu hujai halani martambah use, ipangindo hanami ibagas holong ase idukung hita ma bagal ni uhurta na laho mangurupi hasomanta na hona COVID-19. Na parpudi sahali, majelis padaskon terima kasih ma hubanta, na dob padaskon amplop persembahan, songon ai homa perpuluhan hubani Tuhan. Tarpuji ma Tuhan bani aha na dob ihorjahon nasiam. Sonai ma tingting na masa banta sadari on. Martonggo hita, pasada hita uhurta, martonggo hita. Halani holong-Mu do hubennami Tuhan ibagas Kristus, iramoti Ham do hanami das hubani sadari on. Sedo halani pambahenannami, tapi holong-Mu ibagas Kristus hubennami. Halani ai tarima kasih ma hu Bamu Bapa, na dob mangkasomani hanami ibagas saminggu na dob idalani hanami. Hanami mangkatahon tarima kasih hu Bamu, hubani hasomannami na marulang tahun ibagas saminggu on. Iondoskon hanami sidea hu Bamu Bapa, ase Ham ma mangurupi sidea. Mangelek hanami hu Bamu, ase haporsayaon pakon panandaon ni sidea hu Bamu semakin bertambah. Pasu-pasu Ham sidea bani goluh ni sidea. Urupi Ham sidea ibagas pergumulan na idompakkon sidea bani goluh ni sidea. Mangkatahon tarima kasih hanami hu Bamu Bapa, halani piga-piga halak humbani kuria-Mu na positif COVID-19, na dob malum, na dob ibotoh sidea domma negatif sidea humbani COVID-19. Tarima kasih ma iondoskon hanami hu Bamu, haganup in ibotoh hanami, halani Ham do na manramoti mamasu-masu aha na ihorjahon sidea, na laho boi sidea malum humbani COVID-19. Iondoskon hanami hu Bamu Bapa, haganup tingting na dob ibogei hanami bani saminggu on, pakon rencana na sihol idalankon hanami bani saminggu on. Mulai ma ai peani nasi inang, jam 2 kebaktian berbahasa Indonesia, partumpuan ni na maposo ni kuria, pakon sermon bani ari Kamis, pakon partonggoan bani ari Jumat on, iondoskon hanami pitah hu Bamu, ase Ham ma bastu ibani haganup kegiatan na idalankon hanami. On ma elek-eleknami hu Bamu Bapa, halani ibotoh hanami, anggo lang Ham mangurupi hanami, lang dong gogohnami mandalankon horja i tongah-tongah ni kuria. Iondoskon hanami Bapa situasi na idompakkon ni kuria-Mu. Tangkas do ididah Ham haganup paruntolon na ihadapi hanami. Age pe lang ibotoh hanami sada persada situasi na idompakkon ni kuriamu bani saminggu on. Aha pe situasi na idompakkon hanami Tuhan, hubani sidea na sonari pemulihan humbani COVID-19, na irawat i rumah sakit, pakon na isolasi mandiri i rumah. Iondoskon hanami sidea hu Bamu Bapa, ase sidea totap marpangarapan hu Bamu, ase sidea manjolom hatamu, ase sidea mangkagoluhkon hatamu, ase malas uhur ni sidea ibagas Ham, ai ma na gabe tambar hubani sidea. Sonai homa marhitei obat na ipangan sidea, pasu-pasu Ham Tuhan. Urupi Ham kuriamu, ipake Ham hanami manonggohon sidea, mambere perhatian sidea hubani sidea, na gabe mansupport sidea, ase margogoh sidea mandalani situasi na borat bani penyakit COVID-19. Songon ai homa Bapa, hubani hasoman nami na sakuria, na dong pemulihan humbani non COVID-19. Age pe lang isobutkon hanami sada persada goran ni sidea i lobeimu bani panorang on, porsaya do hanami tangkas torang ididah Ham do sidea marsada-sada. Situasi na idompakkon sidea, uhur pakon pikiran ni sidea. Mungkin ra do bani sada titik galek pangahap ni sidea, tapi hanami mangindo hu Bamu, ase Ham ma mambere gogoh hubani sidea, tampehon Ham ma tanganmu hubani sidea, pataridahkon Ham ma mujijatmu hubani sidea, ibagas goran ni Tuhan Yesus. Songon ai homa hubani keluarga na mandampingi. Tuhan, mangelek hanami, bere Ham gogoh hubani sidea kesehatan, bere Ham kesabaran hubani sidea na manrawat keluarga humbani pemulihan non COVID-19. Bapa, iondoskon hanami haganup kuriamu ibagas pardalanan bani saminggu on, dakdanak na marlajar secara daring, orang tua na mandampingi dakdanak na marlajar, niombah ni kuriamu na dong i luar kota, niombah ni kuriamu na sodang manorihi horja, pakon sidea na laho mandihuti testing gabe pegawai negeri, iondoskon hanami sidea masing-masing hu Bamu, Ham Bapa ibagas Tuhan Yesus. Iondoskon hanami aha pe na gabe paruntolon i tongah-tongah ni keluarga nami, masalah ekonomi, masalah dakdanak, aha pe na idompakkon hanami Tuhan, iondoskon hanami haganup keluh kesah nami, haganup gulbit ni goluh nami ibagas saminggu on hu Bamu. Halani ibotoh hanami, anggo lang Ham bastu hu bennami, galek do hanami Bapa. Halani ai urupi Ham ma hanami, pargogohi Ham ma hanami haganup kuriamu, ibagas situasi aha pe sonari na idompakkon hanami secara pribadi, secara keluarga, pakon secara kuria. Iondoskon hanami pemerintah nami hu Bamu Bapa, ase Ham ma na mambere hapentaran hubani sidea, mambere kesehatan, kekuatan, ibagas na laho memutuskon situasi na idompakkon hanami, masalah pandemi COVID-19. Iondoskon hanami tim medis, bere Ham hubani sidea kekuatan gogoh Tuhan, ibagas mandalani horja ni sidea sebagai tim medis. Songon ai homa hubani keluarga, sidea na marpusok ni uhur, halani na marujung goluh halani pandemi COVID-19. Iondoskon hanami sidea hu Bamu. Songon ai homa Tuhan hubani keluarga kuriamu na marpusok ni uhur, secara khusus hubani Inang Mariana boru Sipayung. Ase Ham ma mangapoh, Ham ma mambere gogoh hubani inang on pakon haganup keluarga, pakon hubani haganup keluarga na dong i tongah-tongah ni kuriamu GKPS Padang Bulan, na sedang menghadapi sada pergumulan halani pusok ni uhur, bere Ham gogoh hubani sidea. Tarpuji, tarmulia ma Ham Bapa, tongkin nari sihol hanami mambogei hatamu, Tondimu na pansing ma na mangurupi, mampargogohi pendeta nami, na padaskon hatamu hu bennami. Tarima kasih ma hu Bamu Bapa, ibagas goran ni Tuhan Yesus hanami domma martonggo. Amin. Sihol ma ijalo hita ambilan na ipadas Inang Pandita Flora boru Hutagaol. Halani ai, pasisir hita ma uhur pakon pikiranta, laho manjalo hata ni Naibata, marhitei mandoding hita Haleluya nomor 241, ayat 1 das hubani 2. Malas do tong uhurhon bani Jesus na bujur, pasisirhon hagoluhan bangku na i hamagoan. Dodingkon hita ayat na paduahon. Martonggo ma hita. Damei ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Syalom hubani nasiam inang bapa na maposo age sikola minggu GKPS Padang Bulan, ampa kuria na mandihuti ibadah secara live streaming hun GKPS Padang Bulan. Isesei Naibata hita marhitei hata ni Naibata na gabe ambilan bani na imasuki hita minggu pa-11-hon dob Trinitatis, tarsurat humbani Johannes bindu 8 ayat 30 das hubani 36. Ase na basahon ma i tongah-tongahta, ipairik-irik hita ma ibagas uhurta. Sonon ma tarsurat bani Bibelta. Dob ihatahon sonai, buei ma na gabe porsaya Bani. Jadi, ihatahon Jesus ma dompak halak Jahudi na dob porsaya ai Bani: Anggo totap nasiam ibagas hatangKu, sintong ma nasiam susianKu. Tandaon nasiam ma hasintongan in, anjaha paluahon ni hasintongan in ma nasiam. Ibalosi sidea ma Ia: Ginompar ni si Abraham do hanami, anjaha seng ongga hanami hona parjabolonan. Mase ma ihatahon Ham maningon paluahon do nasiam? Ibalosi Jesus ma sidea: Na sintong tumang do hatangkon bani nasiam, sagala na mangkorjahon dousa, jabolon ni dousa do ai. Anjaha jabolon seng totap ai i rumah, anak do na totap tongtong. Anggo ipalua Anak in nasiam, na maluah botul ma nasiam. Sibarjai ma dasni. Bapa inang na maposo age sikola minggu na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, Jenderal Douglas MacArthur dalam autobiografinya menceritakan pengalamannya di kelas sebagai taruna West Point. Saat itu, kelasnya sedang mempelajari hubungan ruang dan waktu yang di kemudian hari Albert Einstein menyebutnya sebagai teori relativitas. Pelajarannya sangat rumit pada saat itu. Tetapi taruna MacArthur tidak dapat mengerti apa maksud pelajaran itu. Maka ia mencoba menghafal semua bagian dari pelajaran itu yang dianggapnya penting. Maka ketika dia dipanggil untuk menjelaskan bagaimana hubungan waktu dan tempat, maka MacArthur dengan tekun menunaikan, menjelaskan kata demi kata yang sudah dia hafal dalam buku pelajaran. Sang instruktur memandang kepada MacArthur dengan sorot mata kebingungan dan bertanya kepadanya, "Mengertikah engkau, MacArthur, dengan teori itu? Tapi engkau dengan sangat jelas menjelaskannya, menunaikan setiap kata demi kata tentang hubungan ruang dan waktu. Apakah engkau mengerti dengan teori itu?" Maka MacArthur bangkit berdiri dengan tegak dan menjawab dengan tegas kepada sang instruktur, "Tidak, Tuan." Mendengar jawaban MacArthur, ruangan kelas pun menjadi sunyi dan sampai jatuhnya sebatang jarum pun bisa mereka dengar. Sang taruna MacArthur menenangkan dirinya dan menunggu apa kira-kira yang akan dikatakan oleh instruktur setelah dia mengatakan bahwa dia tidak mengerti sedikit pun tentang pelajaran itu, meskipun dia bisa menghafalnya dengan lancar. Tahukah Bapa Inang, sang instruktur berkata kepada seluruh taruna di ruangan itu, "Saya juga tidak memahami pelajaran ini. Saya juga tidak mengerti pelajaran tentang hubungan ruang dan waktu." Maka kelas dibubarkan. Ternyata instruktur dan para taruna yang sedang belajar sama-sama tidak memahami pelajaran yang telah mereka dengarkan. Songon ilustrasi ai ma, Bapa Inang na maposo, goluh ni halak Jahudi na pitah mamboto pasal Taurat, tapi lang mamboto pasal kebebasan na sasintongni. Halak Jahudi pitah mamboto, menghafal secara leterlet sonaha do hukum na sihol idalankon sidea romban hubani Taurat Musa. Tapi lang iboto sidea, bahkan lang idalankon sidea sonaha do kebebasan na sasintongni. Na sihol iboban Jesus hu dunia on. Jadi anggo ididah hita konteks ni ambilan on, Bapa Inang na maposo, ai ma kontroversi ni Jesus pakon halak Jahudi na terjadi sanggah hari raya Pondok Daun. Boi basa hita bani Johannes bindu 7 ayat 1 das hubani 2. Sadokah pitu ari sidea marmalas ni uhur bani ari raya Pondok Daun, mambasa isi ni Taurat. Anggo bani sogod ni ari, tertib do sidea mandodingkon doding haluahon hun Masir, sanggah ipaluah Naibata sidea i Laut Teberau, songon na tarsurat bani 2 Musa 15. Anggo borngin, idodingkon sidea ma bani ari raya Pondok Daun ai, songon na tarsurat bani 5 Musa 32 ayat 39. Ai ma pasal keselamatan, ai ma karya ni Naibata Tritunggal. Dan pengakuan akan ketritunggalan Allah itu merupakan denyut jantung dari keselamatan. Bani ayat 24, idah hita Bapa Inang, Yesus menegaskan bahwa haluahon terletak atas pengakuan akan identitasnya sebagai Yahweh. Haluahon itu terletak atas sebuah pengakuan kita, pengakuan halak Jahudi, sonaha identitas ni Naibata sebagai Yahweh. Halani ai, ase ihatahon bani sidea, ihatahon bahasa na matei ma nasiam ibagas dosa nasiam. Ai ma ayat 24. Ai anggo seng porsaya nasiam, Ahu do in, matei ma nasiam ibagas dosa nasiam. Jadi jelas ihatahon Jesus, anggo lang porsaya halak Jahudi, lang porsaya hita bani panorang on, matei ma hita halani dosa. Jadi hidup dalam dosa, hidup dalam perbudakan dosa, hidup dalam hamba dosa adalah kondisi manusia yang paling memprihatinkan. Karena dosa itu perlahan demi perlahan itu akan menindas, menjerat kita, menyeret kita untuk jauh dari Allah. Kalau kita sudah jauh dari Allah, maka yang terjadi adalah kita akan menjadi jabolon ni dosa, terjajah terus oleh dosa, oleh hisap-hisap ni dagingta i atas tanoh on. Jadi hal yang sama juga diringkas dalam sebuah kredo gereja mula-mula na ikutip Paulus ibagas Rom 10 ayat 9, ihatahon, sebab jika kamu mengaku dengan mulutmu bahwa Yesus adalah Tuhan, dan percaya dalam hatimu bahwa Allah telah membangkitkan Dia dari antara orang mati, maka kamu akan diselamatkan. Makani Bapa Gereja terkenal use Agustinus mangkatahon, credo ut intelligas, artini percaya, maka engkau akan mengerti. Percaya, maka engkau akan mengerti. Jadi iman akan melahirkan sebuah pengertian, sebuah pangarusion. Anjaha pangarusion ai mangarahkon hita untuk kedewasaan iman. Pangarusion pasal haluahon, pasal keselamatan ai do lang dong bani halak Jahudi. Lang dong bani sidea pangarusion pasal haluahon. Hita ganupan. Jadi bani Johannes 8 on, ambilan on, ai ma satu-satunya perikop dalam Injil Johannes yang berbicara secara eksplisit tentang kebebasan. Ada kata sifat bebas. Berbicara soal pembebasan, ada kata kerja untuk membebaskan. Jadi berbicara soal kebebasan dan pembebasan. Jadi sarana untuk memperoleh kebebasan, ai ma totap ibagas hatani, ayat 31. Jadi sarana kita untuk memperoleh kebebasan, ihatahon Jesus, totap ma ibagas hatangku. Tetap di dalam firman-Nya. Ai ma na mangarahkon kita, Bapa Inang na maposo, untuk mengetahui kebenaran itu. Yang pada akhirnya kebenaran itu akan memerdekakan kita. Bani ayat 32. Kemerdekaan itu, kebenaran itu yaitu Yesus Kristus sendiri yang akan memerdekakan kita dari budak dosa. Contoh, ketika memberitakan pengampunan, sebelum teks ambilan on, hubani sada naboru yang tertangkap berzina dan dihukum oleh Taurat Musa. Jadi kalau pada saat itu ada tertangkap berzina, maka semua orang akan melempar perempuan itu atau yang berbuat zina itu, na marbangkis ai, dengan batu. Tapi Yesus katakan apa? Siapa yang tidak berdosa, lemparlah perempuan itu. Ise nasiam na lang mardosa, nasiam parlobei melempar ise na marbangkis ai. Sada pe sidea seng pang. Karena tidak ada kita yang steril dari dosa. Anggo Rom mangkatahon bani buku Rom, sada pe lang dong kita na lang mardosa. Halani ai, kalau diberitakan pengampunan, Yesus mengampuni, membebaskan perempuan yang berzina itu, itu adalah kebenaran. Siapa yang bisa lakukan itu di atas bumi ini? Karena kebenaran pun sudah diperjualbelikan. Siapa yang bisa melakukan, menyampaikan pengampunan itu, membebaskan orang yang melakukan sebuah kesalahan yang fatal, karena sama saja para pemimpin dan rakyat sudah bermain-main dengan yang namanya kebenaran. Kemudian contoh yang lain, memberitakan keselamatan kepada pemungut cukai atau sijalo sohei yang dianggap pada saat itu sesat, yang dianggap menindas rakyat miskin dengan memekik mereka dengan harus membayar pajak yang mereka juga tak sanggup untuk membayarnya. Menyelamatkan pemungut cukai yang sedemikian juga, yang telah dianggap sesat, juga adalah sebuah kebenaran. Bahkan contoh yang lain, Yesus mengajarkan kalau kita melakukan segala sesuatu kepada salah satu saudara-saudari Yesus, betapapun rendahnya mereka, itu telah kita lakukan untuk Dia. Meskipun kita berbuat baik kepada orang-orang yang tidak mengenal Dia, kepada orang-orang yang belum percaya kepada Yesus, itu juga adalah sebuah kebenaran. Kebenaran itu, Bapa Inang na maposo, sungguh-sungguh kebenaran seharusnya itu akan membebaskan kita untuk membela orang-orang yang tidak punya apa-apa, untuk membela orang-orang yang tertindas, bahkan terpenjara. Kemerdekaan seperti itulah yang sesungguhnya adalah sebuah kebenaran. Tapi pada saat yang sama, kebenaran itu menjadi sebuah kebenaran, ia harus dibebaskan dari penyalahgunaan kekuasaan. Kalau masih ada tindas-menindas, kalau masih ada mencekik, mangodoh-odoh, menjajah, bahkan penjajahan terselubung, itu belum sebuah kebenaran. Karena masih banyak di muka bumi ini, dia menyalahgunakan kekuasaannya, menyalahgunakan jabatannya untuk menindas orang lain. Dan itu belumlah sebuah kebenaran yang membebaskan. Maka Yesus datang ke dunia ini untuk memberikan nyawanya untuk kita. Itulah faktor kebenaran itu. Itulah kasih yang berada dalam kerajaan Allah yang diberitakan kepada kita untuk menghapuskan segala penindasan dan penjajahan di muka bumi. Inang bapa, na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, maka sering sekali kita mendengar, bahkan sudah mendarah daging dalam kehidupan kekristenan kita, ketika kebenaran diidentifikasi dalam Injil sebagai Yesus Kristus itu sendiri, seperti yang tertulis dalam Yohanes 14 ayat 6. Akulah jalan, kebenaran, dan hidup. Tidak ada yang sampai kepada Bapa kalau tidak melalui Aku. Secara jelas dan mutlak, ipatalar Jesus marhiteihon ni Johannes 14 ayat 6 ai. Ipatalar ise do dirini hubanta ganupan. Ise do dirini i tonga-tonga ni halak Jahudi na dob porsaya hubani. Halani ai do ase sintong-sintong hita na sihol mendapatkan jalan kebenaran dan hidup itu. Roh ma ibagas haporsayaon. Roh ma ibagas toru ni uhur. Roh ma ibagas unduk ni uhur hubani. Ase ibere dalan ai bamu, Bapa Inang. Ase iarahkon kita masuk hu dalan ai, anjaha mardalan ibagas dalan na pintor in, anjaha on holi das ma bani ujungni. Hita ganupan, ai ma paingatkon kita bahasa Jesus ai sandiri ma dalan, kebenaran anjaha hagoluhan ai. Masuk ma hita hujai. Totap ma hita ibagas hatani. Mangondoskon dirinta hubani ganup ari. Porini pe buei idompakkon kita bagei sitaronon, bagei parnaboritan i atas tanoh on. Tapi na pasti, anggo domma iboto kita secara mutlak, Ia do dalan, kebenaran dan hidup, ulang tadingkon ham. Otik pe dalan in, tapi jolom kita ma ai das hubani ujungni. Bapa Inang na maposo na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus, anggo ibagas Judaisme kuno, Taurat, titah, ai do sumber kebebasan ni sidea. Taurat, titah, ai do sumber kebebasan ni halak Jahudi. Makani Johannes marhiteihon ni ambilan on, ipaingat kita use, sonaha do tongon pasal kebenaran, pasal kebebasan ai. Halani bani ayat 30 ihatahon, iman kepada Yesus adalah Allah yang benar. Itulah syarat untuk masuk ke dalam perjanjian dan kita mengalami pembebasan. Makanya dalam kasus ambilan on, baik orang Yahudi dan Yesus berbeda ketika membicarakan apakah kemerdekaan itu, apakah kebebasan itu. Namun cara mencapainya yang berbeda. Maka orang Yahudi berbicara soal kebebasan, ihatahon sidea dengan bangga bani ayat 33. Ginompar ni si Abraham do hanami, anjaha seng ongga hanami hona parjabolonan. Mase ihatahon Ham Jesus, maningon paluahon do nasiam? Bapa Inang, orang Yahudi memang sangat bangga ketika berbicara tentang kebebasan, bahwa mereka adalah keturunan Abraham. Mereka berbicara tentang keturunan fisik mereka saja, bahwa mereka adalah ginompar ni Abraham. Itu artinya mereka sedang membicarakan itu status nasional mereka, itu afiliasi agama mereka, itu kebanggaan mereka. Ginompar ni Abraham do hanami. Seng ongga hanami iparjabolon, nini. Padahal Yesus tadi sudah menegur mereka. Nasiam iparjabolon dosa do. Tapi marhiteihon ni ai, ternyata mereka lupa. Mereka melupakan bahwa mereka ompung ni sidea ondi, ai do na iparjabolon i Masir. Ilupahon sidea. Ompung ni sidea ondi do iparjabolon i Masir. Janah Naibata do paluahkon sidea hun parjabolon ai. Janah ilupahon sidea fakta. Porini pe sidea adalah generasi Israel baru, lang resmi iparjabolon, tapi mereka harus ingat, sidea masih hidup di bawah kekaisaran Romawi. Dengan kata lain, mereka sebenarnya masih diperbudak oleh pendudukan asing di tanah mereka. Bisa saja, Bapa Inang na maposo, ini gambaran kita. Sadar atau tidak, kita juga sedang diperbudak oleh apapun. Terkadang kita tidak sadar. Bahkan mungkin kita katakan seperti orang Yahudi ini katakan, "Seng ongga hanami parjabolonon. Seng ongga hanami perbudak." Tapi kita lihat banyak faktor yang memperbudak kita hingga saat ini. Dan mereka lupa bahwa Juru Selamat, Mesias yang dijanjikan untuk menyelamatkan mereka dari dosa, kematian, dan kuasa-kuasa duniawi, itu yang sedang berbicara kepada mereka. Maka ketika Yesus menjelaskan, "Nasiam sudah diperbudak dosa selamanya, bukan pemerintahan asing." Jadi, kapan kita akan bebas dari jerat dosa? Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus. Bani panorang on. Ya, siapa yang tidak merindukan kebebasan? Siapa yang tidak merindukan kemerdekaan di zaman yang merdeka ini? 17 Agustus kita akan memperingati, bahkan mensyukuri 76 tahun kemerdekaan di negara tercinta ini. Tetapi kita masih harus terus berjuang. Kita harus terus mengisi kemerdekaan ini dengan memerdekakan orang lain. Orang tua juga harus berjuang memerdekakan anak-anaknya ketika mau memilih dia nanti mau sekolah di mana, jurusan apa, mau menikah dengan siapa. Jangan pernah kita jerat anak-anak kita, kita jerat generasi muda ini karena keinginan-keinginan kita. Tapi hita ganupan, ternyata orang Yahudi yang sudah percaya itu tersinggung juga ketika tadi Yesus mengisyaratkan bahwa mereka nggak mungkin tidak benar-benar bebas karena masih diperbudak oleh dosa. Maka ketika mereka tadi mengatakan, "Kami nggak pernah diperbudak, seng ongga hanami iparjabolonan," itu artinya mereka tak mengerti. Mereka sedang dijerat dan susah keluar dari jerat-jerat dosa yang menjerat mereka, tidak percaya akan sebuah kebebasan. Oleh karena itu, Bapa Inang na maposo, melalui salib Kristus, kita sebenarnya dibebaskan untuk menjalani hidup yang baru. Hidup baru yang berkelimpahan di dalam Kristus. Kuncinya untuk memperoleh kebebasan di dalam Kristus adalah seperti pada ayat 31. menjadi pengikut Kristus dan menjadi murid Kristus. Mari tetap setia untuk menerima kebebasan sejati itu. Tetap menjadi pengikut Kristus yang setia dan menjadi murid Kristus yang setia. Hubani nasiam, orang tua na dob mangondoskon niombah marhitei pandidion na mapansing. Dingat anjaha dalankon nasiam ma padan nasiam nongkan i lobei-lobei ni Naibata ampa kuria on, untuk bertanggung jawab nasiam mamboban niombah nasiam ai, mangajari sidea, mamemehon na madear humbani haetetekon nari, atap ija nasiam marianan. Ai ma dalan untuk lambin manandai Kristus, simada goluh on. Marhiteihon ni haporsayaon nasiam, marhiteihon ni pangajarion nasiam, gabe sitiruon ma nasiam tongon hubani niombah na etek-etek ai. Karena mereka sedang merekam, mulai sejak kecil sampai nanti mereka maruhur, sampai nanti mereka belajar berbicara, belajar banyak hal, mereka sedang merekam apa pun yang diperlihatkan orang tuanya. Margogo ma nasiam, hot bani hajongjongan nasiam, sintong-sintong pataridahkon na madear, sintong-sintong pataridahkon Kristus ai ma kebebasan ai sandiri. Halani ai, totap ma jaga nasiam mangkagoluhkon hata ni, sehingga holi siat ma hata nasiam hubani sidea. Seng pitah marsuruh sidea, "Ayo sekolah minggu." Tapi seng dihut orang tua ni ibadah. "Ayo martonggo." Tapi seng ongga idah sidea holi ni orang tua ni martonggo, seng siat hatanta hubani sidea. Halani ai ajarhon hita ma keteladanan na sasintongni ai, sehingga holi bani panorangni boi sidea bertumbuh, mangaku anjaha porsaya hubani Jesus, domu hubani haporsayaon nasiam. Hita ganupan na hinarga ni Tuhanta Jesus Kristus na parpudi. Sering sekali kebebasan yang sudah kita terima dari Kristus tidak kita fungsikan dengan benar. Seng iargahon hita, sehingga hita lalap ma ibagas parjabolonan. Oleh karena itu, firman ini mengingatkan kita bahasa anggo ipaluah Anak in nasiam nini, Anak ai ma Jesus. Anggo ipaluah Jesus nasiam, na maluah botul ma nasiam. Halani ai, kebebasan sejati na ipaondos Kristus hubanta, jangan diartikan bahwa kita akan bebas melakukan apa saja. Tidak. Tapi kebebasan na ihatahon Jesus hubanta ase maluah botul hita adalah kebebasan untuk hidup dan untuk Tuhan. Kebebasan untuk hidup dengan dan untuk Tuhan, sehingga kita bisa benar-benar bebas. Pataridahkon hita ma anak-anak anjaha siirikkon Kristus. Jadi Naibata na dob mamerdekahon hita ai, sihol mamboban hita gabe niombahni laho mandalankon kebebasan na bertanggung jawab. Secara khusus, ibani masa pandemi COVID-19, seng boi lang maningon do dompakkononta COVID-19 on. Tapi porsaya do hita, Naibata totap manramotkon hita, manjagai hita, sembari kita juga menjaga diri untuk tidak menularkan itu kepada orang lain. Jadi ketika kuriata, keluargata sedang berduka atau butuh pendampingan, marilah hadir. Minimal kehadiran kita menguatkan mereka untuk menjalani hari demi hari di dalamnya. Amin. Martonggo ma hita. Ham Naibata, marhitei Jesus Kristus, na dob paluahkon hanami humbani dosa ampa hamatean, marhitei parmateiMu. Tarima kasih, domu ondos hubannami haluahon in. Ase ipaingat Ham hanami Tuhan, ase totap hanami marianan ibagas hataMu. Anjaha totap pataridahkon hajongjongan nami sebagai susianMu. Na tongon-tongon Tuhan, satia mangirikkon Ham, satia mandalankon harosuhMu. Age buei Bapa, pergumulan na idompakkon hanami, ulang paturut Ham hanami Bapa, i parjabolon hisap-hisap ni daging nami. Tapi jolom Ham ma hanami Bapa. Anjaha totap hanami marondos hu Bamu, ase monang hanami mandompakkon in haganupan. Ipaondos hanami haganupan niombah ni kuriaMu, na dob ondos marhitei pandidion na mapansing in. Marbanggal ma sidea ibagas Ham, marbanggal ibagas harosuhMu, marhitei ni pangajarion, haporsayaon, ampa sitiruon na tongon-tongon sihol ipatalar orang tuani bei ibagas haetetekon ni sidea. Tarima kasih Bapa, jagai Ham hanami ibagas sadari on, age mandalankon bage aktivitas ampa sura-sura mamungkah sadari on das hubani saminggu on. Ase riap hanami Tuhan manjaga diri nami, totap riap manjaga na sada pakon na legan, sehingga boi hanami Tuhan, boi mempertanggungjawabkon kebebasan na sejati ai, na dob ondos hubannami haganupan. Bebas untuk mandalankon aha na hinarosuhkon ni uhurMu, bebas secara bertanggung jawab. Tarima kasih Bapa, ibagas Kristus Jesus martonggo hanami hu Bamu. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen Heber 13 ayat 16. Mambahen na madear ampa marsibere-bere, ulang ma halupahon nasiam ai. Ai galangan na sonai do iharosuhkon Naibata. Sonari iondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, pardear layak janah na unjah hubannami. Tarima kasih ma hatahonon nami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluh nami. Domma iasomani Ham hanami, janah ipasu-pasu Ham horja nami das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur, roh do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMu in, gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujian nami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangan nami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhan nami, jalo Ham ma tonggo nami on. Amen. Dodingta, ganup binereMu in, Tonduy pakon Angkulaku. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on, songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosa nami songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, palua Ham ma hanami humbani pangagou. Ai Ham do harajaon pakon hagogoon ampa hasangapon sadokah ni dokah ni. Misir ma nasiam, ingat nasiam ma, isuruh Jahowa do hita laho mangambilankon Ambilan Na Madear bani halak na madoyuk, pauli-ulihon halak paruhur na maropuk, maningtingkon haluahon bani halak na tartutup, paharhar gari ni halak na tarsangkut, ampa mangapoh na marpunsok ni uhur. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Selamat hari Minggu ma hubanta haganupan, pajumpah use hita bani partonggoan, sermon pakon kebaktian minggu na roh. Shalom.